Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagaland Express. National Highway 29 stretch te gari aha ja kuribole itya bi bishi risk te ase. Kile mane joa kali Saturday rati te aro pathor girise. Abi ground report sabo, reporter Adona Lothe. National Highway 29 Patkai Bridge pra Kuki Dolong ja mojo itu pahar te pathor gira tu itya tak bi khotom hua nai. Moi khan jani paise, jua kali rati 11 to 12 mojo te pani bishi gira time te itu jaga te aro pathor giri kena rasta block kuri dia laga moi khan khobor jani pai ase. To moi khan jana nisna July 4 te itu Patkai Bridge osor te pathor giri kena duijon ke murai dia piche te itu National Highway 29 tu temporary karne itu ban kurina thakise. Kintu Deputy Commissioner, itu Chumukedima laga Deputy Commissioner pra July 18 te partially itu National Highway stretch tu jabo nimite partially khuli kena itya jai ase aro passenger, especially gari khan, light vehicles khan ke itu sign bon kuri kena nijor laga risk pra itu rasta jabo koi kena sign bon kuri kena itya rasta tu khuli kena jai ase. Kintu jua kali rati 11 to 12 mojo te eneka aro achanak pathor gira tu ekta concern ase. Kile mane itya itu pahar tu age din te itu rasta bana shuru hua time te dynamite chulai kena itu rasta pahar khan hilai dia nimite itya achanak pani bishi girise koile pathor khan giri kena aha laga itya ahi ase aro jua kali rati bi eneka hoi jaise. Itu rasta bana time te itu pahar tu NHIDCL logote pathor nagiribo koina itu sign bon tu kura nai. Itu nimite ajikali pani bishi girise koile eneka pathor khan gira laga itya ahi ase. Aro moi khan jani paise ekta bhal khobor tu pathor girile bi kali rati 11 to 12 mojo te pathor girile bi tate kun bi jokhom hua nai aro kun itu time te gari thaka nai niki, itu nimite kun bi itu gari khan bi aro eku injuries nai koise. To eneka rati hua nimite eneka thaka tu aji pujor 7 to 8 mojo te itu excavator, JCB khan ani na itya taikhan sapha kuri dise aro moi khan apni khan dikha nisna olop age te itu labourers khan bi yate ahi na itu rasta tu itya clear kuri kena itya clear kuri loise. District administration aro concerned authorities bi koi ase, itu stretch tu ajikali pani gira time te, especially pani gira season ase, monsoon season ahi ase, to pani gira season time te to para tak itu rasta nachulaile bhal hobo koi kena itya precautionary measures itu caution tu di kena ase. Kintu public khan bi itu rasta tu nachulai, itu rasta tu chulabo nimite itya nijor laga risk te hi sign bon kuri kena itya rasta tu ply kuri ase. Aro moi khan jani paise tate traffic police khan logo pra moi khan jani paise kunba moi khan public khan hoile bi gari chula khan nijor laga risk pra jabo koina sign bon kura laga bi nakuri kena taikhan laga order nohoile bi taikhan tate gate te rukha laga kotha bi namani kena kunba khan tu itu sign bon bi nakuri na nijor pulai ja laga bi itya traffic police koi ase. Taikhan tu para tak public safety nimite rukhi kena itu koi ase. Kintu public khan itya sign bon kuri kena jabole di ase. To nijor laga risk pra kunba manu, unfortunately kunba manu namani kena sign bon nakuri kena aro ine nijor pulai kena adha rasta te unfortunately aro pathor giri kena gari mari dise koile itu bi itu concerned authorities hobi yate NHIDCL khan ke bi itya blame nakuribo lage. Kile mane nijor laga risk pra jabole itya sign bon kuri kena itya ply kuri ase. Sign bon nakuri na nijor pulai na traffic police laga order naloi kena pulai kena jai na achanak eneka hoise koile to nijor laga opor te hobo, itu he koi dibo. Itya monsoon season ahi ase to para tak public khan hoile bi pathor eneka pani gira time te tu para tak itya partially rasta tu khuli kena itya jai ase hoile bi pani bishi girise koile public khan hoshiar thaki kena pani gira time te tu najaile bishi bhal hobo. Kile mane jua kali rati pani bishi girise itu time te aro itu pahar tu pathor giri kena aro eneka rasta tu block kuri dise kali rati. Jua kali rati tu eku jokhom hua nai aro itya rasta bi clear hoi jaise. To para tak moikhan Hornbill TV khan hoile bi itu pahar laga, itu stretch laga opor development, latest development, NHIDCL hoile bi, concerned authorities hoile bi itu safety measures nimite ki la ase moikhan update kuri thakibo. Sai thakibi Hornbill TV. Moi Adonai Are with camera person Wang for Hornbill TV, Chumukedima. Mizoram te thakia Meiteis khan, Mizo Students Union aro Peace Accord ex MNF Returnees Association khan la statement pa piche te Cachar District te aya shuru hoise. Itya tak 40 Meiteis kote bacha pra loi kena bura buri khan ase, tai khan Binakandi Community Hall Kundu, Lakhipur Subdivision, Cachar District te ase, itu te shelter loi ase. Saturday rati te Mizoram pra 19 manu ahi paise aro aji 21 ahi paise koise Cachar te. ये एक्चुअली मिज़ोरम में बहुत ऑर्गेनाइजेशन ने बोला कि मिज़ोरम में जो रह रहा है उन लोग को सेफ में रहो और Meitei Manipuri लोगों को। हाँ, मीतेई मणिपुरी लोग को सेफ में रहो, मिज़ोरम का बाहर में मत निकलो, निकलने से उस कुछ हो भी सकता है। तो ये बोला था, तो इसलिए उन लोग मन में थोड़ा डाउट है, इसलिए सब कुछ यहाँ पर आ गया। और उन लोग जो आया है वो डिफरेंट जगह से है। अभी मैक्सिमम असम का ही है। अभी जहाँ पर अभी जो रह रहा है वो इम्फाल, मणिपुर स्टेट का है। उन लोग को यहाँ पर कुछ साहाय्य के लिए हम लोग जैसे कि मॉनिटरिंग कमेटी ने यहाँ पर रखने के लिए जगह दिया और इस जगह में हम लोग रह रहा है। फिलहाल कल रात में ओसी साहब आ गया। ओसी साहब आकर ऑलरेडी 19 लोग यहाँ पर था, ओसी साहब ने लेकर गया। और अभी थोड़ा पहले हम लोग का लखीपुर का एसडीपीओ सर भी आकर गया है। फिलहाल अभी 35 पर्सन है यहाँ पर और बाकी तो बहुत आ रहा है बाहर से भी। वही है, उन लोग का डाउट है कि जैसे कि अच्छा के लिए भी बोला होगा मिज़ोरम साइड से, अच्छी तरफ से रहो, बाहर में मत निकलो, तो उसके मन में उन लोग का एक डाउट है, इसलिए उन लोग आकर रह गया। हम लोग लोकेलिटी के हिसाब से यहाँ पर ह्यूमैनिटी के नाते हम लोग यहाँ पर उन लोग को साहाय्य कर रहे हैं। अच्छा, और जो आया है मिज़ोरम में क्या काम करता था वो लोग? उन लोगों का डिफरेंट काम है, उन लोग का बिजनेस है और कभी-कभी जॉब करने वाला भी है और बाकी उन लोग का वर्कशॉप वगैरह करता है, ऐसा सब कुछ है। कुल मिलाकर फिलहाल अभी 35 है, अभी थाउजेंड्स के ऊपर में शायद आ गया, मगर सबसे ज़्यादा है आपका असम और कछार का आदमी है। और असम कछार का जितना भी आदमी है वो सब अपना अपना घर में चला गया। और अभी भी हम लोग मतलब खबर ले रहा है, बहुत गाड़ी, बस गाड़ी भी आ रहा है। हम लोग क्या करेगा, हम लोग को जो आएगा उन लोग को हम लोग को साहाय्य करेगा। फिलहाल तो गवर्नमेंट से भी हम लोग को कोई रिलीफ का कुछ भी नहीं तो मिला, फिर भी हम लोग गांव और मॉनिटरिंग कमेटी मिलाकर कुछ हम लोग साहाय्य कर रहे हैं। और जो आएगा आपका, जो मिज़ोरम से, सब यहीं पर ठहरेगा क्या? ना कोई फर्दर कोई जितना तक होगा हम लोग यहाँ पर कोशिश करेगा। इसमें एक्सेस होने से हम लोग एक बोलकर रखा है, एक जगह में है, उसमें भी हम लोग ये करेगा। अच्छा, रिलीफ, गवर्नमेंट की तरफ से रिलीफ का कोई हेल्प चाहिए आपका, जो मेंटेन, आप लोग तो ऐसे ही मेंटेन कर रहे हैं? अभी देखो, अभी हम लोग जितना हो सकेगा हम लोग कर रहा है, मगर हम लोग को गांव मिलकर चंदा उठाकर अभी कर रहा है, मगर अभी गवर्नमेंट के साइड से देने से बहुत अच्छा होगा। फिर गवर्नमेंट के साइड से मेरा ख्याल से देगा, क्योंकि SDPO sir already आकर गया है इधर में, डॉक्टर, एक डॉक्टर आकर वहाँ पर चेकअप भी करवाएगा बोल रहा था। बहुत अच्छा लगा, एसडीपीओ सर आया, हम लोग ओसी सर आया, ओसी सर लोग ने मिलकर हम लोग को ऐसा देखा, ये भी हम लोग बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। हम लोग का एसडीपीओ सर और आपका ये हम लोग ओसी सर भी हम लोग शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। अच्छा, यह जितना लोग आया है इसमें तो मेल फीमेल है, चाइल्ड है, चाइल्ड भी है ना? हाँ, हाँ। सब फैमिली वाला है? सब फैमिली वाला है और इंडिविजुअल भी शायद होगा, क्योंकि अभी सब तो हम लोग अभी नोट कर रहा है क्या क्या है नहीं है, वो अभी फिलहाल अभी आते ही रहता है आदमी लोग, इसलिए हम लोग अभी तक कंफर्म बात नहीं कर सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए 35 पर्सन है यहाँ पर। आपका कितने दिनों के लिए यहाँ पर स्टे का आपका व्यवस्था है अभी? ये बता नहीं सकता है कितनों दिनों का। उन लोग यहाँ से शायद मिज़ोरम आओ बोलने से मिज़ोरम भी जा सकता है या इम्फाल में भी जा सकता है। सिचुएशन देखकर, जितना भी सिचुएशन में सिचुएशन क्रिएट होने से तो यहीं पर रहना पड़ेगा। उन लोग जल्दी जाने से जल्दी हम लोग ख़त्म करेगा। Meitei khan kun shelter te ase, Hornbill TV ke koise ki tai khan Cachar te bhoi laga karne ahi paise koi kena. Aro tai khan Mizoram te security pabole sure thakia nai koise. परेशान होकर के उधर से डर से इधर ही भाग के तो आया। थोड़ा जान उधर क्या होता, क्या होगा, क्या नहीं होगा, कोई पता नहीं है। एक स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ने मिजोरम छोड़ने के लिए कहा था। आप लोग इधर ही हो, इधर ही रहेगा तो आप लोग का जान खतरा भी हो सकता है, इसलिए मिजोरम छोड़ दो, ऐसे बोल रहा था वो लोग। उन लोग ऐसे कहा था, लेकिन वही कहा था तो हम लोग क्या करेंगे? हम लोग भी इंसान है सर, क्योंकि हम लोग डर तो है। डर तो है। क्योंकि वो डर के वजह से हम लोग इधर ही आए। और उधर फिर उधर ही लफड़ा खत्म हो जाएगा। ऊपर वाला का दया से हम ऊपर प्रार्थना कर रहा हूँ, है ना, खत्म हो जाओ। पहले के जैसा प्यार से रहो, वही चाहता हूँ। इतना तो मालूम नहीं है, शायद लगभग 2-3 हज़ार। 2-3, शायद इतना ही होगा, एग्जैक्टली मालूम नहीं है। हाँ, वही सुबह फोन आया था, फोन किया था हमने एक दोस्त को, बोल रहा है, कल हमारा वो मणिपुर के चीफ मिनिस्टर ने फ्लाइट का फ्लाइट का इंतजाम किया था। और कोई कोई मणिपुर जाने वाला तो वो एयरपोर्ट में जाने के लिए कहा था, लेकिन रात को कैंसिल हो गया। कोई कोई बंदा तो एयरपोर्ट भी जा चुका है, कोई कोई बंदा उधर ही है, लेकिन वो लोग तो उधर ही तो रह नहीं सकता है ना, वो तो इधर ही आएगा, बाई रोड में आना पड़ेगा। हम तो मणिपुर जाने के लिए तो इंतजाम किया था, बाई रोड से तो जा नहीं पाएगा ना, क्योंकि मणिपुर सीएम ने बोल रहा था कोई हम लोग के लिए फ्लाइट का इंतजाम हो गया, ये वो वगैरह वगैरह, आप लोग उधर ही आकर के आप लोग को पिकअप करेगा हम लोग आकर के, ऐसे बोल रहा था। लेकिन फ्लाइट कैंसिल हो गया। फ्लाइट कैंसिल होने के बाद तो क्या होता है, हम लोग जाऊँ किधर, है ना सर? जाऊँ किधर? जो हमारे हिसाब से तो पहले जैसा प्यार से, इंसान इंसान होता है, कब मारेगा वो कोई गारंटी नहीं है। ऐसे पहले के जैसा प्यार से रहना चाहता हूँ, बस वही है। Delhi Women Commission la chairperson Swati Maliwal koise ki Manipur la state sarkar pra tai state te visit kuribole thakia tu law and order propose kuri kena hi visit kuribole janaise koise. Maliwal koise ki tai Manipur visit kuribole karne state sarkar ke appeal kurise koi kena aro tai ke itu visit to mana nakuribole koise. Instead tai ke sexual assault la survivors khan ke log kuribole arrangements kuri dibi janaise. Maliwal aro koise ki Manipur sarkar pra tai ke chithi de tai la visit to postpone kuribole likhise koi kena. Kile koile state la situation to itia bhal nai, hoile bi tai Manipur visit to victims khan ke modot kuribo karne aibo mon ase koise, kuntu karne state sarkar ke appeal kurise tai karne relief camps khan visit kuribole arrange kuribole. Itu event la report file kuria homoi janise ki Maliwal to Imphal de land kurise koi kena. मैं मणिपुर इम्फाल पहुंच गई हूं और मैं सीधे chief minister office जा रही हूं। मैं उनसे मिलना चाहती हूं और मैं उनसे अपील करना चाहती हूं। उन्होंने खुद कहा था कि यहां पे कई सौ sexual assault cases हुए हैं, तो मैं उन सारी sexual assault survivors से मिलकर उनका हाल जानना चाहती हूँ। मैं जानना चाहती हूँ कि क्या उनको लीगल एड मिली है, क्या उनको काउंसलिंग मिली है, क्या उनको किसी भी तरह की कोई भी मदद पहुँची है, कॉम्पनसेशन मिला है, वो कहाँ रह रही हैं, क्या वो सेफ हैं या नहीं, क्या उन्हें कोई धमकी मिल रही है। ये सारी चीज़ें मैं जानना चाहती हूँ और मैं इसलिए यहाँ पर आई हूँ। तो मैं मुख्यमंत्री जी से अपील करना चाहती हूँ। मेरे को पहले बोला गया था कि आप आ जाइए, पर तुरंत एकदम से एक लेटर आया जिसमें ये कहा गया है कि वो मुझे सुझाव देते हैं कि law and order की सिचुएशन के मद्देनज़र मैं अपनी विजिट पोस्टपोन कर दूं। पर समस्या ये है कि मैं law and order की सिचुएशन खराब है, इसीलिए तो यहाँ पे आई हूँ। दिल्ली महिला आयोग ने पिछले 6 सालों में 1 लाख से ज़्यादा केसेस हैंडल करे हैं और हमारे पास कई हज़ार रेप सर्वाइवर्स की मदद करने का एक्सपीरियंस है। तो मैं मणिपुर सरकार से अपील करती हूँ, मैं उनकी मदद करने आई हूँ, मैं यहाँ पे मणिपुरी बहनों की मदद करने आई हूँ और मैं सिर्फ यही अपील करती हूँ सबसे, स्पेशली प्रधानमंत्री जी से, कि वो तुरंत मणिपुर आएं। Union Minister of WCD, Women and Child Development, वो मणिपुर आएं। मणिपुर जल रहा है, 3 महीनों से जल रहा है, लोग बहुत सफ़र कर रहे हैं। अभी जब मैं यहाँ पहुँची हूँ तब भी मेरे को महिलाओं ने घेर लिया है, वो बता रही हैं कि किस तरीके से वॉयलेंस हुई है, बहुत ज़्यादा वॉयलेंस हुई है। तो मैं सिर्फ ये अपील कर रही हूँ, मेरे को यहाँ इसलिए आना पड़ रहा है क्योंकि वो नहीं आए हैं। वो आ जाएं, जिन लोगों का काम है वो यहाँ आ जाएं और अपना काम करने लग जाएं, तो मैं वापस चली जाऊँ। Minister for PHED and Cooperation Jacob Zhimomi pra July 22nd de Sumiho Kohima Unit la 43rd General Conference attend kurise. Minister la address te members khan ke state capital te thaka karne takhan community la ambassadors ase koi kena yad dilaise. Aru takhan ke communal harmony aru peace karne kam kuribole koise. Tai urge kurise ki Sema community la unity aro alag community khan logote unity thakile hi age jabo paribo koise. Address te Minister Jacob pra Eastern Sumi manu khan laga demand la upor bi kotha kurise, kote tai koise takhan Eastern area charibo mon jai koile kote development jari jabole initiate kuri kena ase, kun bi takhan ke Zunheboto join kuribole pra rukhabole naparibo. Hoile bi agreement la hisab te autonomous council to khali 10 sal laga hi ase aru itu karne special package aru administration khan bi pabole ase. To kile charibo mon jai koi kena question kurise. Kile tate nathaki kena itu laga benefits khan reap kuribi koise. Tai ba aro Eastern Sumi decision makers aru leaders khan ke galti faisla nolobi koi kena request kurise aro Eastern area de development khan hobole thaka la upor bhal para bhabi kena wise faisla lobi koise. Sim tu bole, sim na kum sa kiu. Sim bole shi, shi pe sha kiu, sim na shi sha kiu. Ni ko na bole hangi ni. Ni je ko na politics ki ke, nto shi ki sa le, le kiu hu do. Iti bu na wa chu je na. Iti bu ni do le nti, nti kiu ka gi ni. Nti le kiu ka. Kutu dao political party we chona ero po shash la han ki hu. Party da nok sala ki shin shon bi. Momo constitution na nyung chebe pa yu a na tu so mix za ki hu lao lan a jing ki hu a ham la sa bu yu a sha a ham la sa bu la yu a shi a ham la o sa momo i sa yu a shi a. Nona sap kyo aishiba na aim no nona sap aim no sap sap kyo aishiba. Tik tik lo no ni chilak tsalo join ge mai. Kutawe ni ngam tik yu ka sim shaya to ya. Ona no shaya. Shim shaya na ga no ki chili shaya shi. Tipo prestige ni chila maintain shi ma sa ge. Kapsa jenge bin tiro ni chila sko shi. Ngar ni ning lo. Kha fu mo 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 kya ke kiba ko sala an ka shi sa la sha ki tipo no la tipo gai sim officers ko ona sta shi bizu ko mala ku jo yo ko ga ba ki mo ka ho jo yo an tao jo ko ko ma ike ku lo no no ku pum la ye ba ni to no shi no no shi ma ma. Imo ni chego kapsa bizu agzu sha gi wala ye. Nong sa suk shon mo na mo. Tipo ni kum si mo kum sa chen gi bi ni nong we be. Nong na sha mo na ko la ngai ni na. Ana lo chum gi kapsa lo nong chi chi chen bi. Igi mo ana lo chum gi kapsa mo sa. Nuna kamna kibi bola, alo kiu, to kumsi na kumsi phelsu department ong no. Department asu kulku. Naga pusaka kibu tipo usa bejo na sharam tamo. Aja je tipo kabe o shatsu. Shaba o shana o sho o kine. Dia ning sha ko na kutsa che kyu za ga ni ne MLA sha ke ko. Ye ke sha mo ye mo. Nong gela da azu ha so so sim sa sa azu. A shi ga mo ma ki ku ko ke ma sa ki ning kum sa kha so. A za ko ko. Publicity ya khunu ni sha mo kya. Ekin mo chile a sha je pha pha na ba ba ye. O sha no o ja sum ga la sa ki. Nong no tish che mo ge mo. Kutu tao position, kutu tao category, category ku wa lo na, nong la pha kutu zo ke nong sa be jo nong ko la nge na. Ki bo shi pe shi ki do ba. Ni wo ka sa su su sho kum la. Nong wong no shi za na ni. Iki mo nong wo nong shi la ki ba ka sa mo. Share ona inge, ni jira inge mo, pa mo lo chunyo ka tsalo. Pa na ning, ning so ba na ebe. Ning no, pa to ku kum sa che la ni tai. Nong no ku kum sa che ning kum se. A shaka ka ka ma be yu ko do a che na ko ni zum ku ku. Ti um ba yu kum sum chen ge mo. Development sa ma sa ki hu. Ni si mi le. Pa na ti sha ni ka sa si ni che hu ka pu. Shi na ni mu nong hu. Ki je na government office pe mo ai mi na. Ka sa si pa mo chu lo. Ni ba lo ge la sim she be sha ji. Pai na ka ka za be ni kum sa ha na mo. Ima sa na shi. Ala ki ki pisi za ye ki ni ke ve na shi. E ki mo alok sal ki kumo ma alok sal ki pisi ana ba bai me jo ka shi ka ni shi. Ishi Naga mi shai lo. Tsung mo si ma yi na. District headquarter kin pe suna. Ani shani ni shina kan tan ni. Chomu pe lo. Pana la kitsle. Choli lo kin pe lo. Nibuk ashai tan ko pe lo wa ni la ki ni tsla. Nge alo he ni sing ki ma pe. Hona shai ni shu ya. Tsung she la shin wa ni wa ta equal stage la wa. Nge district ishila zom ne va hin Nagam na sim run nti gyo mta. Nge mo run shmo na gyo do gyo tishi feeling tipo ai. Tik thipu period zamnu dolo ki dolo na sim dula district lagi tske mo lam pa shin ka shai ke. Jona lo he ni sim ki ma ke pini tipo pilai. Simem kum ba gana shi. Ka pu shi ke la shi bai. Shai pen donye straight forward try dono shi. Ni mo diplomacy mta. Ka ve ro na ni thono as account ne lo bizu pikiu pire pikiu lo la. Hom kha hom kha hom kha bu chi ki bo shai. Ike ni na ve khoi ve troi bo bo ke la demand ne. Ke titipu zam lo dolo ki pire dolo na sing district la. Naga mi sa kha ke special package arrange ke university ko arrange, institution ko arrange. Ngo po development re ma sa ti. He ko shim tha ki sa kai ni. Ni zum ko ai pai ke ko ula kum sa ai pai ke ko ula apnu ba chu ba ham tha ko inje ko inje inje ko inje. Ni sing ki pu na pai ni. Gihu chelo, gihu chena ni, achu ai tu, apunu binchi kali gihu na, kumsam na kha na. Ike ma achi bu kumo la sa, achi bu kumo invest sa ga pinya. Ya sing sa kumo na no shi. Apunu bela kora na, chu kyo na, ina apunu bela ina, ai tu kyo na, achi ina achi sa pengi mo, pa na chu kyo na pa sa benya pengi. Dikhiba hala sa kyo hi kulai. Chish pen sham. Tahap choku, nyu thaku itake step han tebu strategy plan shibzu, niga tim ho shiki pula shibe, tim so shiki pula shi. Tani chiku bai ni pi, tim de ni kimem la ki dish ki. Imu ni hebu she masa ya kala tim ho shi na. Tim ho shi o la pak shi shi tim zu che na ni ni. Ina am ke cho dun la kila bu shi shi za na le be. Imu tim de ni ki ma mo ni tim zu che nga shi o kya. Ike aina sa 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 ti ma sa ni kum su ka she la. Officer ko sha na mo ti shi. Ni MLA ko sha na mo ti shi mo. A ko to sha na mo ti shi mo. Business la to sha na mo ti shi mo. Social life la ku organization la aine chupu ti shi ma sa ne. In to no. Ti mi shik ti si kyu la ko shi. Ebo na zumu vekela na akhaye pui thur chene kete, when it is dark, you see. To itu thaka ase etia la bulletin karne aro alag alag khobor karne sai thakbi Hornbill TV. Goodbye.